Metong ka ring kapatid na pari, miki linyang kalingwan, nga nang sinabi kanita, where will I put? No ka rin ko magbili. Kasi naman kindi, gawan mo ini, at ilang sabihan, gawan mo ito, at la pa rin asabi. At yung kwentong babiyan na kaya katamo ng Ebanghelyo, anyang ginuking pamagsalita na karing tao, ngini kaninukula apakilu pa ring tao, ngining kasalukuyan. May nga rin na karing anak kapakalukluking plasa, yung meto nga tapok nga nang sasabi karing kayabera, may nigtigan kami para kayo dapat kayo tinerak. Di na kayang malumbe dapat kayo menangis. Mangin tulid mo na ating bagay king biyan na asahan tamong gawa na ning meto nga tao, kalupan mo yung pamanigtigan daw, ding meto nga tapok, ay manuan na ning Ginoo, sinabi ka rin kaya bera, may nigtigan kami pe, dapat kayo tinerak. King meto nga bando, itang dalit amalumbe, naman meging dalan ning pamanangis. At kini masala tayo pang akiting buri ng itimid ning Ginoo king Ebanghelyo, uling iwan na niyang dinatangyo, gewanan naning dapat migayunuya, mininum alak. Pero nanong sinabi na ring aliwa, makidemonyo ya kano. Pero niyang ingino, niyang dinatangya, king pamikatawa ng tao, mamangan niya, makiinuman, pero linawe na rin aliwa na matakoy at lasenggo. Makanyang kiyang aga yapong diwa, kalitang kayang sikat ayamanong where will I put? No ka rin ko magbili. May kading metong nang masanting paganakang babiya kaya katamo ng Ebanghelyo, ating bagay king biye, mayap, dapat, kailangan tamong pansinan. At sana iti maging dalan ban kanita, itang mayap agagawan ng tao, mapansin at kaybat iti di ng ulaga at makanyang kilalanan. Nya iting papakalayaman ng misadya, antiya kaniting pamigunam, mayap abage, pansinan, yang ulagat, kilalanan. Gaganakan kining tegunan kong kasal napon, dati ko lang parishioner, karin king Senyor Salvador Pares king Candaba, sa Lapungan Candaba. Anyang panahon na ministro kong 2001 ka rin, ining kesal ko iriyo, limaya pang banwa. At ako'y may yapa ng may ngasal, kasi buli ng ganakan itang panahon na maging pares pes dako, lalo na kitang panahon na itatang na, sinuyo king parokya anting EMDC, at imana naman, yung akiyadwangan ko king parokya, anting Paris Pastoral Council President o Coordinator. Pero yung ginakana pang Rio o Manila, yapin itang panahon ng yang milipat na ako kabetikan king Archdiocese Sign of Our Lady of Lourdes, kitang panahon na bayo ko pa naman mila ko king parokya kanita karela, king sa Lapungan Candaba, mika sakit yung cancer itatang na. Yung miyang ubi, Sir Ramon, ito yung high school PE teacher. Ang gana kitang panahon na milipat ko king kabetikan 2009, pupunta alakan taka ko ka rin at kaybat ng magpabindisyon, si Simbat magpabindisyon para king kayang kapaldanan, adwa ng Sir Ramon king pamilya, paindalan na king San Guillermo Parish Church, Malang Manalbes shooting. Kitang panahon na ito, magaganap yung shooting ng Santino, kitang may bukas pa. Anya, biryana na ning anak kasalya king San Guillermo Parish Church. Uling itatang na kasi mete yung 2010. Nang yang alani, bara mo buri ng kilalaning anak ing presensya ng tatang na niya napon may ganaping kasal ka rin king Bacolor. At inyawad na naman ning kesal kuing sana makatagon pati na king reception. May pahintagon pa naman, last year kasi may sabi kami, ala na kaya mang may siyang gatpanapon uling December 8, solemnidad ya, pero ngayon uling medyo maluwag na, may kami sa kaming alas 6 ng bengi, may yapan namot, salamat, may nakit kong kapalit, iyapong Conrad Flores, yung may nakap ka na ako king parokya. Man kanita,
pagbigyan kayo ng kesal ko at abayanan niyo yung pamilya kitang karelang reception. At para ka na ako masanting muri may katagon ko, uri nga niyang magsalita yung panganay ng kapatid, abanggit na, kitang kayang kwento. Miras itang panahon na may niwala at migtiwala yung kayang ayasawa. Uningan niyang panahon na boyfriend niya pa mo, ining ayasawa na i-ace, misa na yaldo may kitutudya king karela karin king sa lapungan. At anyang kinabukasan, paninto ng date, ang magalmusal, ere akit. Hanggang mo kitang, at siya palaking metong atahimik kalugal, kitang panahon na ito, mag-attend niyang misa online. At anyang akit niya ning panganang kapatid ng peka anak ka rin babayang ni kakapatid, ng kesal ko, may pasnoya, may paldan niya, kasi sabi na, may paboryan ni wali ko kening kayang boyfriend, nung ilaman ding may katuluyan. Maniwala na ako ngayon kaya at magtiwala. Karin may pansin itang mayap abagyang dapat na ning boyfriend ning kayang kapatid makayanak at emo ito, di nina ng ulaga na ikit na nasabi napin, kung man ikit yung kanakong asawa pero ikit ko kening boyfriend ning kanakong kapatid, itang pangareliyoso na pakikwana na pamuring simba hanggang online, kitang panahon na mas masyalan, uli na ning pandemya. At makanyang kilalanan, ining mayap ng kapagnasyan, nining boyfriend ning kayang wali. Aga nakakikwentong iniuling, ating bagay mayap, kailangan mo sigurong pansinan, at kimbanan tao di, dyan ulag at kilalanan. Nandin namang abak, magalmusal bayo, magmisang alas 6 ting abak, kabang magalmusal, may palabas sa ining metong karing seseking balepari, isenorik. Ako mustan kayo, kumusta itang kayong gagayak king pisamban, kasi po itong bengi, maganapit ang Lobenas ning Pasko, karing king parokya ng San Matias Apostol, king kapat banwa agagawan mi. Anya kasi nga kami king magalang, may kapakyabe king Lobenas ning Pasko king magalang, incidentally, for 3 years, ing parokya yung manyambot, anyapin, ikwaming may Grand Slam winner kanita. Anyang lumipat kami king San Matias, Santo Tomas, mitok nang ing Lobenas king magalang kasi may naliwayang administrasyon. Nyanyang misang ma-interview keng PTB4 tungkol kening Lobenas ning Pasuking magalang, meging emotional ko king pamagkwento o ring gaganakan ko itang panahon na itang matong tradisyon ng Lobenas as neking kala, as kasanting at kalala makabaldugan, anong nuing komunidad, makapitipon-tipon niya at kabat abe-abe, saw-saw, potang gagawan na rin parol. At potang maglubenas na, siyam ayaldo, no, siyam mabengi, bayo itang simbambengi, amisang simbambengi, luluwal na rin parol at dening parol, antila mong managkat karing talasal pantaya, ban magpaganaka na magsimba ng bengi, simbata mo, uling pagsadyan tayo ing kapag masasyana ning aldo ng kebay taning ginuking Pasko. Ay naman ketang pagnasan mo itang manyambut mo, pero mas ikit ming makabaldugan bala mo dakin ning pamagsadyak ing panahon ning Adbyento, itang abe-abe, magobra, kikimot, at pangking kanya-kanyang kagiwan, lalo na rin kaya na ka na medilinan pamigatagon, gamitan ng karelang creativity, itang karelang kagiwan at talento, dingaliwa nung kagiwan da magluto, makasaupla, dingaliwa namantabi nung nanaman ng malyari dang agawa. At makanyan niyang misunduing tradisyon ay tiking parokya, anyang lumipat ko karing king San Matias Santo Tomas, kasi itang may interview ka na ako, anyang agbanggit ko yung lungkot, mitok nang ing ligdigan parol, ning Lobenas, ning Pasuka rin magalang, uli na nitang minaliwayang administrasyon, hinamon na ako, bakit hindi mo gawin sa parokya mo nga, no? O sabi ko naman, sa magalang kasi may budget, kasi ang nagpapakontest sa Lobenas ning Pasko yung munisipyo. Kung magpapakontest ako sa parokya, wala akong budget. Pero dela ko ita niyang muli ko, makanitang misunduing Lobenas, bat king magalang, megawaya king San Matias. At least yung 2019, wala pa namang pandemya. Pero yung 2020, 2021,
Agyang ela mililimbun deng parol, sindumi pamurin, bayang emitok ng gagayak minalamo keng bisitas. Pero po to, maganap itang kaibat ng misa, ilimbun lay prosesyon la, dening parol, panimunan ning metong pakrus parol, sisimbolo kang Kristo, at ditang labing adong parol, stars, ilan namang sisimbolo, karing labing adong apostoles. Kaya abing patron keng gulot, at kaibat kakantayang paulit-ulit, yung Diyos de Salve. Dake ning tradisyon iti. At uling maganap po ta, kinubling pisamban ing misa, at kaibat itang prosesyon, maganap ing makuida programa, dening kayanakan king parokya, ilang in charge king dekorasyon na nabingi, kay ba't kung may kipagkasal, disnan kong magobra, kaya kung no asilip pa niyang mabibengi na, niyang abak kagising ko't magalmusal dumalan niya senorik, betong karing kayabe, mangayak king kilubling pisamban. O sabi ko, kumusta kayo na kung oras may yari, yung pakibat na kanako, among kayayari mi pa. Buti sabi niya ako pala method tod. Among kasi din abi ako tinlang klase nga na, tinlang lub. Nya pekiyarian miya, kinabukas lang. Kanako, ako man siguro ikit kinabukas may gobrarening anak, pero buri kong pansinan, itang karilang yampang kasayuan. At siyempre, migit kitang pansinan, iting karilang yampang kasayuan, buri kong dinan ulaga at makanyang kikilalanan, ining masanting at mayap ng gewa at agawa pa. Makanyantang mililinan pamikatagon, na sana, ing Diyos man, pakikuhanan tamong akit at sana gyang detang simpleng bagay, mayap agagawa na pansinan tamo, at migit lalo na, dyan tang ulagat kilalanan. Kaniting Aldo, ya pininiitang mumunang Aldo na itang aldong aparisyon ng Birhen ng Guadalupe. May ganap December 9 hanggang December 12, banmang 1531, karin king Guadalupe, king bansang Mexico. Masanting yung dinan pansin ining kwento ng San Juan Diego. Amekat kitang mumuna, man bisang maniwala, kining papakita babae kayo, at adwana, ing patalakad pisamban, kitang lugal ng nukan niya pepakit. Ang gamu kitang anyang mipayabot king obispo, ining kayadanan ng Birhen, siyempre, minyawad la namang senyales o tanda na ere naman agad peniwalan San Juan Diego. Yung Birhen yung ginamit ng tanda, datang rosas, datang bulaklak. Apebabili na kening tilma o kening balabal ng San Juan Diego. Aketa pa namang panahon na ito, ulining dimla, imposibleng ating bulaklak. Pero migit kanito, anyang pakit ng San Juan Diego, rining bulaklak, ang mga lago, mga santing ang bulaklak, may buuyang larawan na ng Birhen ng Guadalupe, kaya ng tilma o balabal ng San Juan Diego. At iti maging dalan at may kilala, midyang ulagat kilalanan, ining mega na paparisyon, karin king Mexico. Pilidinan tang pamikatagon king Aldoldo ng Biem, mapaliharing ang diyang simple mong bagay mayap, kailangan tamo iting pansinan at antimurin diyang ulagat kilalanan. Nanding abak uling English ing misa king parokya, ing misa diyang pabakaliyamano antiya kaniti, let's express appreciation as we give due recognition. Naman kitang magpa-importante tamo, maragul mo namang bagay, nanuman itang masanting at mayap tamong gagawan o mekad mayap pagagawan daring aliwa, sukat tamong pansinan. We must recognize, but aside from recognizing the goodness of others and of God, we must appreciate the goodness of God and even the goodness of others. At sana itamo man makanitang may appreciate, itang ma-recognize, nanumantang masanting at mayap tamong agagawa. Ngayon yampang tayo, misan pa iting banal na misa, di na nakatamos ang pamikatagon ng apong Ginoo. Itamo ngening at syukeni, pati na rin kakaluguran at yuman ka rin miyadiwang lugal, ka rin kanya-kanyang pibale-bale.
Bulalag ng Diyos yung kayang kayapan at kayo pa yan. Pero adwa na kaya katamo niting kapag masasyan, mayap abage, pansinan, diyang ulagat, kilalanan. Manahimik tangyo ni King Makoy na pinandit, banano maning kayo doon ng balang metong makinsa ng maramdam at king rasyang ipagkalawin ng Diyos, mipakibatan at makanyang mayap agagawa ng Diyos kaya katamong pansinan at itamo sa iti kakalingwang deri ng ulaga, migit lalo na kilalanan. Panagkatababian na kaya katamo niting kapag masasyan, mayap abage, pansinan, diyang ulagat, kilalanan.